Ladakh ni litum rally ke binang kop meeting ko ke binang kop ke lason lo aprang mangge Narendra Modi dak wangsi kece tu malong si wangji lapen nanggi sun ke karbi tu ma long dia long Ladakh si har long santi bar lo pa alang litum kacotiki ahidi ke paluksan Kanohok aprang da Omitcha da Kanohok da kang lo alang li yongsi bang intung pute aprang ingras hatum airport kasilam tang Doha singhason ang long hadak lewang si tajok hadak lewang ason de karbi lapen kukia tum an van garwo tum han si chetong long dia potlo lapen ili tum si ali do dia potlo si tanon ke dakwang si hala Longri kep ke chia tum han lu punang pajit hangji lapen Ladakh aprang hut rong put pu karbia rong lapen ke loring tepi pu karbia rong non ke la rong ni lapen rong thom karbia rong anta non ke utor borbil kusi bongalia lamme si pu etlo angela so bongalia a rong anke lata lake VGR long lepina eviction nangji pa eviction long le det si Ladakh latum aras dhani si ka pinchong yi ko kam si la Narendra Modi bang joy kusini litum karjulong la pen ke alam ma ningje je det jimene si ta ka pechir te kange la ke teglor alam lo la si nilitum la ke chikroi dundik lo la hello pini meeting edo la pen esona bangke arni si krehiniar ni la autonomous council karbeng lo autonomous council atom haladak munit vansi paningje lo alang litum kaningje kang tung alam hala komat ni atum pan vansi paningje lo la karbi tumang bong inglong rat tumang bong kacepa bahaksi la tum paje chok paje tengja karbar la pen ili tum che chok che tengsi hala election ke ako hala bongo bhumi atum bongo sena tum RSS tum komat aphan maka support dun hala tum kape haiji la ke BJP tum ka chepe haiji aphan si la so kam na ke claim le lo la pen ili tum han la pason kape chok kape teng la inglong asong bong aning kape tonte non det kali ha 1935 33 35 aning kan Mikir Hills district ke hang hutta la Samson Singh in tiap han ke bok ta la son hello la pen 1969 aning kan itu autonomous state one det la pen autonomous state ta che one det ji ku la kape wan long le 60 dul ta pangtang long le ji la pen hala long recap ta ke che dom han ki pg pu la pen autonomous council administration 2.9 ateng pen Assam sarkar phan ka chipi det ji po ka chisik la ka pachipi long le det ji chipi long le det po pu atum chini lo APHLC jong si hai det lo te la si alang litum la thormo alam non ta ko wan tang le lo la si ni litum la ke oppose lo nitum la ke chekroi du de la pen Narendra Modi jong si karbi atom han ke wang yang nangji inglong so tum han ke wang ko sonte inglong so tum malong si dam nangji la pen litum la ke che hok dia pot lu la pen litum sik si dio la teng pen recent dia pot lu la pen non ke la si KSA tum la arnisi dharmo lam ke wan pen karbi atom ang bong inglong ara tum bong ka che bohong dia phan abirudhe FIRP lo KSA tum litum alang litum manchuro lo la pen litum PHE APHLC atumta constituency inquiry rock do la CC committee atum along tin kinangji te bok head PS along FIR file lap po la tuma birudhe la son lo lage hempre ke papelong le det lo ingti evan da kapete piso muchor ki po pan hai ili tung hempre si ha karbi atom han inglong ara tum han rai nangji pusi tungi kipu angen non ke bongali bihari ke che tum han si rai nangji po kam si ke claim lage le amme kalong inti ke tay son no ke di la sine tum la son ji pu la to ke kaparlin se claim gente jok ta chini nai le kaparlin lo la sik schedule ke la ke inglong arat aphan ke rai ji aphan ong edet amuni tum han ke rai ji aphan are bongali tum pirthia dang ta do latum hange ke raja kama ve kamati banga me thang do etlo hal tum ke ala pen halatum
ke aphan ke rai ke India constitution ben si rai lo hala tum han ke Bengali Bihar me Nepali da Nepal de dokente lage article avi lage article 25 ateng ben pulo lage India constitution article 25 ateng pulo lage India loke jok dharmo ta jok ta en long la pen prosar long